West Karbi Anglong arlo Jengkha pathu aklam along West Karbi Anglong Wushu Championship atum pen aningkanvang ason thakthak pining lethot setame ingdeng pho Wushu Championship kachepate mesen pen kepaman pon. Patumi West Karbi Anglong Jengkha pathu aklam along ingdeng pho kechok Wushu Championship kachepate kepaman pon along kachepatirpi pon Wushu thanbang Aphrang Ronghang, Kanghon Ronghang lapen alohi aman pen kachetongdun Kumud Gogoi, VDC Chairman Mohon Rongphar, Avinash Bey, Samson Ingti atum pen chetongdunsi mesen pen bangso Wushu Championship kachepate padopon longlo. Jasemet patumi ingdeng pho Wushu Championship kachepate kepaman pon along Wushu along charlibom atum aphan ansose akangtui angdeng kepon thuji aphan Wushu kachepate padopon thusi kethek muchot lapen kangtang muchot atum aphan ingvai pon thulo. Tangte ingdeng pho kechok Wushu Championship kachepate kepaman pon aputhak Wushu thanbang Aphrang Ronghang pen pherangke athengno kethan alamthe le arju pon sinang. Netum abang, netum abang ako hadak akangtui adeng mane netum state along ponlepo, inter district along ponlepo. Haladak pachedan dunlepo, aningkanvang ason lapulo netum hadak pali dunlepo. West Karbi Anglong Wushu Championship along charlibom atum ingtang soi lapen thek soi pusi kangsai dun abang Kumud Gogoi pen tame pherangke athengno along nangpachinidun. মোক এটা উদ্দেশ্যেৰে পঠাইছে যে এতিয়া গেমখন কেনেকে হৈছে, ইয়াত খেলুৱৈ কেনেকুৱা ধৰণৰ আছে। এতিয়া বহুত ভাল লাগিছে, ইয়াত যিখিনি খেলুৱৈ আছে বহুত উন্নত মানদণ্ড তেওঁলোকৰ প্ৰতিভা দাঙি ধৰিছে। Wushu Championship along kecharlidunbom atum aphan ansose akangtui angdeng kepalidun thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangcherap nangchetudun lote mepikji pusi alohi atum pen setame pherangke athengno along pen kachiningri alamthe chepaklang pon. KSA Jengkha Branch akongchunbang ahin pen chunbang pon kangtung ke lalo itum kachinghon akhei Doctor Tuliram Ronghang alangli setame labangso Wushu Championship mate labangso alanglitum kacherap chetudunji mate cherapdunvek pusi neli men ningje thepon lapen. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.